Bonsoir, j'espère que vous allez apprécier de goûter un petit peu à ce beau feu de joie. Et je vais en profiter pour vous lire quelques versets de la Bible. Hébreux 12, 29. Car notre Dieu est aussi un feu dévorant. Deutéronome 4, 24. Car l'Éternel ton Dieu est un feu dévorant, un Dieu jaloux. Joël 2, 3. Devant lui est un feu dévorant et derrière lui une flamme